Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Ya, salam keberkatan, salam dari Borneo, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So hari ini alhamdulillah kita ada satu perkongsian, yaitu dari 3M Auto Workshop yang terletak di Alam Mesra, belakang Maybank Alam Mesra. Apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mohon maaf sekiranya penggambaran ini tidak berapa terang, ataupun suara pandai hilang, ataupun suara kadang lain bunyinya. Itu biasanya kalau lain bunyi dia maknanya rakam semula sebab mungkin bateri habis. Jadi mohon maaf kepada subscriber baru ataupun subscriber lama. Ya, minta maaf atas kekurangan penggambaran tersebut. Okey, apa yang kita mau share pada hari ini adalah satu benda yang menarik. Sebelum ni kita ada kongsi tentang Exora Turbo tahun 3 tahun punyalah 2018. Kita ada kongsi masalah yang sama, hampir sama, tetapi puncanya pun lebih kurang sama, tetapi dia masalah pada intake saja, inlet minyak masuk kepada turbo. So masalah kereta ini dia macam mana saya tahu masalah turbo? Pada mulanya dia hidup, kereta ini dia istilahnya dia bunyi macam zinc bergesel. Bergesel lah macam cing dalam ingatkan catalytic converter punya ni ada longgar zinc dia ke apa kan. Tapi alhamdulillah kita dapat detect bahawa turbo ada masalah, yaitu bila kita buka turbonya cukup menyedihkan. Dan sebelum ni kalau kita nampak turbo leaking, yang ini tidak leaking, tiada juga cuma orang owner ni mengadu dia bising dan pickup tak kuat. Maksudnya kereta ni pakai turbo, tapi kalau dia drive ni kereta macam tiada turbo. Macam kereta tiada turbo yang slow pickup dia. Macam itulah. Jadi dia datang sini, pada mulanya dia cakap ada bunyi-bunyi bang. Dia bilang bunyi-bunyi saya tidak tahu bunyi apa. Lepas tu kita ceklah bunyi zinc. Tu kita pakai stetoskop ni. Sekejap saya ambil teleskop kat stetoskop tu. Stetoskop satu orang pomen ambil stetoskop saya mana? Kita guna yang ini. Yang ini kita detect. Kameraman boleh ke sini, kita berdiri sudah. Okey, pertama pada mulanya kita guna stetoskop untuk mendetek bunyi-bunyian. Kita letak di kawasan sini. Ini stetoskop kita pasang di telinga. Kita buat macam ni, kita cek suspek bunyi itu besar di mana, kita letak sini. Bunyi ini sangat kuat di kawasan antara turbine punya blade dengan compression blade. Jadi turbine ini dengan ini kuat bising bunyi dia. Jadi apabila kita start, ini kereta, kita dengar bunyi sangat bising di sini. Dan sebelum perkongsian baru-baru ini pula asap putih. Ini kereta tiada pula asap putih. Sebab yang hari itu adalah Exora dia leaking di ball bearing dia. Jadi leaking minyak, dia sumbat di return minyak bawah nih. Coba kameramen boleh kasih flash kah? Yang hari itu turbo dia leaking di sini, return minyak ataupun outlet dia kan nih, di bawah nih. Kameramen boleh nampak ini saja boleh. Sini ya. Ini tangan saya nampak, saya pakai ini boleh. Nih. Ini minyak turun. Okey, sebelum saya membahas lebih lanjut, saya rasa lagi bagus saya terangkan dulu mana satu minyak masuk, air keluar kan. Okey. Untuk turbo jenis ini, Prebe CFP ini, okey, minyak masuk dari sini. Permulaan minyak masuk dari sini untuk menjadi pelincir kepada ball bearing. Ball bearing sub di sinilah. Saat ini ada satu sub bila exhaust punya blade ni ataupun orang sebut turbine blade, dia berpusing, dia akan pusing juga itu compression blade. Lepas tu dia akan menghasilkan tekanan ke manifold intake, iaitu compression lah. Maksudnya ni dia akan tekan, maksudnya udara yang molekul-molekulnya yang berhambur-hambur tu, yang tidak padat tu, compression dia akan memadatkan. Maksudnya dia akan kompres, dia akan kasih padat. Maksudnya itu tujuan kompresi, dia kasih padat molekul-molekul udara itu agar lebih cepat proses pembakaran itu, lebih dipadatkan. Macam kita bangunan lah, kalau kita bangunan, kita tanah kita tolak,
kan kita just ketuk-ketuk saja, itu tanah tidak berapa fit. Tapi bila kita ada compactor, kita compact itu tanah, jadi zara-zara tanah itu jadi fit. Jadi apabila tanah itu fit, begitu juga udara fit, jadi dia lebih pick up lah, sebab udara dapat dikompres dengan secara fit. Jadi sebelum dibakar dia sudah dikompres awal. Jadi proses pembakaran udara yang sepatutnya berterabu tadi, yang tidak ada kompresi ini, dia berterabu, dia tunggu disedut. Tapi bila ada kompresi dia sudah padatkan. Bila sudah dipadat, senanglah terbakar. Senang terbakar hasil campuran minyak tadi. Bila dia dikompres, jadi pick up jadi kuat. Sebab benda yang molekul-molekul udara ni dia sudah dikompact, maksudnya ditekan, dikasih padat tu sudah untuk dibakar. Jadi proses yang pembakaran tu lebih baik, lebih efisien lah, lebih kuat pick up dia berbanding dengan udara yang tidak dikompres dahulu baru dibakar. Itu maksudnya tujuan kompresi diciptanya adalah untuk kompres, untuk tekan, untuk padatkan tu molekul-molekul udara. Jadi bila dia sudah padat dibakar, lagi kuat pick upnya kereta. Sebab udara tu kena kompres, dia kena tekan, tak perlu tunggu dihisap, dia akan masuk sendiri. Tetapi dia kena ada intercooler turbo lah, dia sejukkan itu turbo. Sebab udara yang panas bahaya, sebab takut nanti berlaku pembakaran awalan sebab panas. Jadi sebab itu diletaknya udara yang tidak boleh terlalu panas. Sebab kena faham, turbo ni dia di sebelah kanan kiri saya ni adalah panas dia mencecah 1000 derajat Celcius. Coba kameramen sini. Di sebelah, coba kita pikir logik. Ketika kita hidupkan enjin, gas buang nanti akan pusing itu blade turbine, dan blade turbine akan bersambung dengan sub itu akan pusing compression seterusnya pergi manifold intake. Jadi apabila dia dibakar, lagi kuat lah dia punya pick up. Jadi isunya sekarang, pernah tak kita terpikir, kan di sebelah sini kan panas. Kalau dia panas mesti ada cara kasih sejuk. Okey, udara yang panas tadi itu disejukkan oleh intercooler turbo. Intercooler turbo untuk kereta ini, untuk Prebe, coba kameramen, dia duduk di sebelah kiri driver. Dia duduk sebelah sini. Sebab itu kalau kereta ini accident sebelah kiri, banyaklah barang yang dia kena ganti. Sebab intercooler turbo ni duduk di belakang fog lamp ni, di dalam ni. Kenapa itu intercooler turbo perlu ada? Sebab untuk menyejukkan udara yang panas tadi. Udara panas tidak boleh, sebab dia akan berlaku pembakaran awalan kalau terlampau panas. Sebab patutnya dibakar ni ketika dia dalam kebun pembakaran. Dia on the way baru nak dibakar, dia sudah terbakar duluan. Tidak boleh begitu. Jadi udara yang panas ni bahaya. Jadi dia perlu disejukkan. Jadi itu tujuan compression. Jadi alam itu saja pengetahuan saya tentang turbo, sebab saya bukan spesialis turbo. Tetapi sekiranya anda ada komen-komen yang boleh membantu netizen ataupun ni, boleh komen di bawah. Cuma saya sini adalah buat aircon, enjin, gearbox sikit-sikit lah, wiring ada sikit-sikit, jadi semua pun sikit. Jadi turbo ni orang minta tolong. Saya bukan buat turbo, tapi orang minta tolong, kita tolong lah. Jadi isunya sekarang, kenapa bunyi zing? Bunyi zing itu sebabnya dia punya masalah ni. Coba kameramen dari sebelah sini. Dari sebelah sini ya. Yang ini patah. Kita tengok, puncanya dia dah patah. Ni. Kenapa dia bunyi zing? Boleh tengok kameramen lah. Saya goyang pakai jari saya, boleh nampak tak? Atau saya pakai ini? Sekejap Okey, saya pakai ni. Kita tengok blade dia. Saya dari sinilah. Saya goyang ni. Goyang lah. Patah ni. Ni patah. Okey. Ini sudah patah dan dia longgar sudah ni blade dia. Coba kita tengok tangan saya. Goyang. Ini lah bunyi zing tu. Macam zing bergesel ketika enjin hidup. Dan satu lagi, macam mana saya tahu ini patah? Coba kameramen tengok blade untuk compression. Kita pusing di sini, sepatutnya blade sana pun dia kena pusing. Saya pusing sekarang. Saya pusing, dia tidak berpusing tu sebelah. Dia patah sudah. Dia patah. Ini patah dia. Saya pusing. Saya pusing. Saya pusing. Boleh nampak kameramen? Dia sini lubang sini. Lubang dalam ni. Kameramen boleh nampak lubang sini? Tidak nampak. Sekejap saya akan buka dulu. Sekejap. Mungkin ni nampak ni? Boleh nampak? Akan terhalang. Ni nampak saya pusing Tidak pusing saya pusing. Blade dia tidak pusing. Sepatutnya bila kita pusing sini, dia akan pusing juga di sebelah. Tapi sekarang ni saya pusing sini blade tidak pusing. Betul lah? Kameramen boleh nampak kah? Kalau tidak nampak lagi, kena buka yang ini. Sekejap saya buka dulu, ambil 10 T. Satu orang, Zul. Saya buka dulu ni. Kita tengok.
Saya buka, tengok untuk ni. Sebenarnya kita sudah buka di turbo dan kita sudah nampak dia patah. Faktor dia patah tu yang penting. Sebab kalau kita ganti lagi turbo, saya takut dia akan rosak lagi semula. Bukan kita tak boleh repair, tetapi bila minyak sudah tidak masuk ke dalam, dia boleh menyebabkan apa istilahnya? Boleh menyebabkan itu housing sudah makan, itu ball bearing sudah makan badan dia. Jadi kalau kita bikin pun agak sukar sikit. Jadi kita just kita buka dulu. Zul, coba buka dulu Zul. Zul, coba try buka dulu supaya kameramen boleh nampak. Buka dia dulu. Ya, buka ni kepala dia dulu. Ni. Sudah sebut. Okey, kita buka dulu. Okey, kameramen boleh nampak Okey, saya pusing Saya pusing dia punya blade. Nampak blade dia tu? Saya pusing. Patah sudah. Tidak pusing kameramen boleh nampak tidak pusing kan? Jadi itu sajalah, kita tengok dia patah. Jadi masalah dia sekarang ini, kalau kita pikir logik, kenapa boleh patah? Kenapa boleh patah? Sebabnya satu patah ialah minyak tidak masuk. Minyak tidak masuk dalam sini. Coba kameramen tengok sini. Nampak ni kameramen? Minyak tiada masuk sini. Ni nampak kering ni. Rapat sikit, kasih fokus dia. Nampak ni. Lubang ni sepatutnya dia berlubang Coba satu orang ambil yang tajam-tajam sikit. Ni kalau kita nampak yang tajam kecil. Jadi kalau kita nampak yang ini, dia berlubang ni Ini ada lubang ni, nanti saya cucuk ni. Nampak ni? Itu menyebabkan turbo ni tidak ada minyak pelincir, ball bearing boleh patah, sap pun boleh patah. Sebab sap tu duduk di atas ball bearing pula duduk di atas housing siput ni. Jadi itulah sebabnya kenapa dia patah. Ni tengok, kameramen boleh nampak sini? Ini lubang dia. Baru kita cucuk ni. Tu. Baru ada lubang ni. Tadi tiada lubang. Ni. Ni lubang dia, tidak keluar. Kita cucuk-cucuk begini arah-arah ni. Dia tidak ada minyak masuk. Jadi kita nampak tiada minyak masuk. Ini minyak masuk, lepas tu minyak keluar yang ini. Minyak masuk ni, minyak keluar yang ini. Kameramen boleh sini nampak Ni. Ini minyak masuk, minyak keluar. Yang kes exorator hari minyak sini sumbat. Yang kes prebe pula ini yang sumbat, tak keluar minyak sini. Kenapa tidak keluar? Boleh jadi pipe ni sumbat daripada sana. So kita kena cek, mungkin faktor dia mungkin lambat tukar minyak hitam, ataupun dia sudah lebih kilometer, atau suka main tambah-tambah, ataupun faktor ketiga mungkin dia suka pakai yang minyak terlampau murah. Jadi yang keempat mungkin disebabkan oleh cara pemanduan kan, minyak belum naik lagi di atas, dia gasak sudah pergi 3,000 4,000. Dia gasak sudah 3,000 4,000, sedangkan minyak belum sampai. Tapi kalau tengok tersumbat begini ni, ini biasanya minyak lambat tukar ataupun minyak tidak ikut spek. Untuk kereta jenis begini minimum kena pakai semi sintetik. Kalau pakai brand yang bukan semi, bukan tak boleh, agak kasar sikit, sebab benda ni perlukan minyak yang halus sikit, sebab dia yalah benda sensitif kan, kecil lagi lubangnya ni. Yang pertama tadi minyak murah, yang kedua suka tambah-tambah minyak, yang ketiga tukar minyak tidak ikut kilometer, yang keempat faktor pemandu itu sendiri, yaitu di mana pemandu suka sangat blushing kereta, belum lagi naik itu panas dia kereta sampai 2 bar atau 3 bar. 1 bar pagi start terus jalan. Minyak, kenapa? Minyak hitam dia kena naik daripada crankcase, dia naik disedut, lepas tu pergi head baru dia pergi sini. Sekarang ni kalau kita kereta belum panas, kita terus belasah dia, minyak tidak sempat naik pergi turbo. Mungkin juga boleh menyebabkan turbo turbo leak, mungkin juga menyebabkan turbo bising, menyebabkan turbo rosak, menyebabkan turbo juga sumbat. Sumbat ni biasanya lambat tukar minyak hitam ataupun dia menggunakan minyak murah lah. Itu saja yang kita boleh kongsi dan menyebabkan kenapa dia patah. Jawapannya sini, yaitu minyak tidak dapat masuk. Kenapa tidak masuk? Dia sumbat. Kenapa dia sumbat? Sebab pakai minyak murah ataupun lambat tukar minyak hitam ataupun faktor-faktor lain yang saya jelaskan tadi. So sekarang kita tengok, sepatutnya bila kita start ini enjin, kita akan start ini enjin, kita kalau ikut normal minyaknya akan tumpah ni. Minyaknya akan tumpah. Jadi ada agak bising sebab sekarang ini kita tidak kita tidak sambung nat, kita sudah cabut. Jadi sekarang kita untuk turbo ni, sebelum kita start saya mau pahamkan dulu, minyak masuk sini, minyak keluar sini, air masuk, ini air masuk daripada pump ni. Kameramen boleh nampakkah? Ini air masuk, dia punya pump untuk turbo ni, air ni masuk, ini selalu juga rosak, ini selalu rosak juga pump dia masuk sini. Lepas tu dia keluar sini, dia masuk balik. Ini masuk,
Ini masuk, ini keluar. So kita akan tengok ini mungkin keluar sedikit air. Di sinilah sebab ada pecahan sebab dia keras sudah ni. Tapi kita mau fokus di sini ya, bukan di air tu. Kita mau fokus di minyak sebab faktor kepada blade patah adalah minyak tidak masuk. Faktor minyak tidak masuk saya sudah jelaskan tadi. So kita akan start. Okey. Kita tengok dulu ada kunci ke sana tidak. Kita akan start dan dia akan bising. Jadi kameramen mungkin beragak jarak sikit takut bising. Okey, kita try. Alright. Minyak keluar. Lepas kita cucuk dia keluar sudah minyak tu. Lepas kita cucuk, minta maaf lah dia tumpah. Yang kita cucuk pakai pin tadi tu baru dia keluar. Okey, faktor dia juga sumbat adalah faktor yang ini. Lubang ini jangan sumbat. Ni ada satu lubang ni. Nampak lubang ni sumbat juga. Dua-dua sumbat nih, pipe sumbat, nut nut dia ni pun sumbat. Jadi kita kena cocok dia kasih bersih lah. Jadi satu lagi, ni coba kameramen satu ni. Terjatuh tadi itu ada lidi-lidi kah? Ni sumbat tengok kameramen boleh fokus ini. Ini nut dia ni sumbat. Nah, lubang ni. Nah, lubang ni sumbat, nampak? Boleh nampak ke lubang ni? Saya cucuk dulu pakai lidi. Tolong ambil dulu satu lidi-lidi ke apa? Tadi saya punya jatuh di dalam ni. Okey, jadi kena selalu bersihkan lah yang ini. Dia jatuh di bawah sini. Kasih pause dulu. Okey, ini ada jarum. Coba kameramen fokus ni. Kita tengok cucuk jarum gara-gara dia tidak boleh jadi sumbat di sini, boleh jadi juga di nut dia ni. Nut dia. Nah, nampak? Jadi kenapa dia jadi bertaik begini? Sebab kita suka pakai minyak tambah-tambah dan kita suka sangat lambat tukar minyak hitam, boleh jadi. So nampak kameramen ini jarum. Ini jarum dia boleh tahan. Tengok baru sumbat, baru dia jalan. Kalau sumbat ini nut pun boleh menyebabkan minyak tidak dapat masuk di dalam. Nih, okey, sumbat di bawah sini pun sumbat saya rasa nih. Banyak betul dia punya sumbat. Ini lagi sumbat. Lagi keras Nah, saya cucuk nih. Saya cucuk. Dia ada dua lubang. Saya cucuk. Inilah kita kena alat di kadang-kadang gara-gara nut ini kasih rusak turbo. Benda kecil tapi efeknya besar. Yaitu nut inlet turbo tu jam. Kita cucuk dia. Baru tembus. Ini baru tembus. Baru tembus. Jadi sepatutnya kita kena jagalah. Kena bersihkan betul-betul. Ya. Tembak angin. Baru nih. Ini nampak nih. Kameramen boleh jelas kameramen boleh nampak. Lepas tu kita tembak kasih bersih ni, kita letak thinner kah, petrol kah. Ini keladak-keladak ni dia halus. Jadi sebabnya kita kena pakai minyak halus. Jangan pakai minyak minyak masak pula. Gara-gara mau jimat. Ini kita kasih bersih, tarik-tarik semua. Ini minyak semi sintetik paling bagus fully lah. Kalau yang pakai ni pun boleh juga, semi pun okey juga. Yang paling penting sekarang ialah kalau 7.000, 5.000 tukarlah. Janganlah tunggu 7.000, 8.000 barulah tukar. Lepas tu sudahlah lambat tukar, suka tambah-tambah lagi. Jadi kita tukar, kita cocok, kasih bersih. Lepas tu kita akan tiup angin. Inilah puncaknya nih. Coba kameramen saya tengok, tembus sudah. Ini satu pun tembus sudah. Nampak? Ini kena paham nih, kena gara-gara nut inlet tu. Itu hari pula ini tidak sumbat. Yang sumbat pula output ataupun return balik. Ini sekarang nut inlet pula yang sumbat. Nut pun ini pun kotor juga. Nampak tadi kita cocok Ini minyak, kesan minyak. Kita mau buktikan setelah kita cocok tu adalah penyumbatan sikit. Tapi faktor pada penyumbatan bilang orang yang betul-betul kasih sumbat adalah nut inilah. Punca dia adalah orang tu tidak jaga minyak hitam. Suka tambah-tambah. Inilah gara-gara lubang nut yang sebesar jarum ni, nampak boleh menyalakan turbo, kita rugi Rp3.000 gara-gara nut saja ni barang. Jadi hati-hati mereka yang pakai turbo tu. Hati-hatilah kamu, gunalah minyak yang bagus. Pastikan ini nut sentiasa diservis. Kalau rasa-rasa macam 5.000 begitu, okey, 5.000, 50.000 begitu, tolong minta tolong sama mekanik, servislah ini turbo. Servis itu maksudnya terutama nut inilah, kasih cocok-cocok saja dia begini. Jangan gara-gara nut ini akan menyebabkan kita rugi Rp3.000. Itu baru barang, belum lagi dia punya pemasangan. Sebab nak buka ni bukan senang, kita kena buka lagi turbo punya catalytic converter yang ini.
Mana tuh ini catalytic converter kena buka. Nih, nampak? Bukan senang kita buka ini. Nah, ini kita kena buka. Nah, ini kena buka. Ini semua. Barulah kita boleh buka nut turbo tadi itu. So, sekarang ini punca dia adalah masalah penyumbatan pada nut inlet turbo. Inilah inlet untuk minyak punya sumbat. Dan kita akan buka ini turbo. Ingat lubang ada 2. Satu atas sikit, 2 lubang nih, dia boleh sumbat. Kalau sumbat dia akan jadi masalah. Jadi masalah. Tapi bila kita servis turbo ini nanti, dia tukar, jangan kita servis ini saja dia punya lubang nut nih. Ada lagi return balik di bawah tuh. Nanti di sini tidak sumbat, bawah lagi sumbat, dia akan hantam lagi blade leaking macam case turbo Exora itu yang baru 2018 bocor sudah. Dia tidak patah, tapi dia leaking pula, dia keluar asap putih. Jadi semuanya ini adalah faktor dia minyak sahaja. Oke, jadi saya rasa saya buka dulu ini turbo untuk lebih jelas. Oke, faktor kepada blade itu patah, sap itu patah adalah disebabkan oleh minyak tidak masuk. Jadi kita akan buka dan kita akan angkat keluar. Oke. Ini turbo kita angkat keluar. Kenapa ini turbo masuk minyak dan ini return. Tapi ini jangan tengoklah pasal kalau di sini pun sudah sumbat. Coba kameramen sini. Rapata, ini masuk minyak, ini minyak masuk begini. Yang hari itu sumbat di sini, sumbat di return. Gara-gara minyak. Sekarang ini sumbat di inlet pula. Pun turbo jadi patah. Nampak ini turbo? Tengok saya kangkang gini ya. Mungkin kameramen boleh nampak? Nampak? Ini lem bunyi macam zinc tuh. Kameramen boleh fokus ya? Oke, nampak nih? Ini lem bunyi-bunyi ketika enjin hidup. Faktornya sumbat nut inlet sumbat tuh. Faktor sumbat dia sudah saya jelaskan tadi. Saya ulang-ulang ini supaya bukan semuanya orang pahamkan. Jadi minta maaflah kalau ada berlaku pengulangan kata-kata, sebab kita ini tidak ada skrip bercakap ini. Ini direct sudah ini. Kita cakap. Semoga bermanfaat. Jadi pengajaran dia di sini adalah pastikan minyak ditukar ikut kilometer dan pastikan minyak itu pakai spek yang betul, yaitu semi sintetik. Tidak semestinya juga pakai brand yang original macam Proton punya lah. Yang penting dia Castrol pun oke juga. Bukan kita promosi itu jenana Castrol, tapi ada juga yang palsu. Yang penting kita tanya pomen lah masing-masing mana yang bagus, ya, yang oke. Kita minta dia. Yang penting dia semi. Jangan pakai mineral untuk kereta pakai turbo nih. Lepas tu kalau semi ikut betul-betul 7.000. Tapi kalau boleh janganlah 7.000. 5.000 pun oke lah. Ya, tukar untuk mengelakkan berlaku keladak-keladak. Dan yang seterusnya untuk mengatasi masalah turbo ini, kalau boleh setiap kali tukar minyak hitam 7.000 tuh ataupun 5.000, flushing dahulu. Flushing supaya untuk keluarkan tuh keladak-keladak sebelum buang minyak hitam lama. Kasih flushing dulu 2 botol. Cara flushing hari itu saya sudah ada jelaskan. Lepas tu baru masukkan minyak baru. InsyaAllah bukan setakat turbo selamat, injin, ring piston, conrod bearing, main bearing semua selamat. Injin Anda panjang umurnya, turbo pun insyaAllah panjang dia punya umur. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, yaitu di mana kereta ini tidak ada pickup, tiada tenaga, dia punya sub blade itu patah. Turbine dia patah sebab minyak sumbat. Oke, saya buat penegasan sekali lagi. Alertlah tentang minyak hitam Anda. Sebab minyak hitam Anda ini umpama darah dalam manusia. Sekiranya darah itu kotor, maka sistem dalam kita pun tidak dapat bekerja dengan baik. Ya, jadi tidak dapat bekerja dengan baik. Jadi menyebabkan ada efek-efek sampingan yang lain. Contoh kita, kalau darah kita kotor, ya, boleh menyebabkan kita masalah kesehatan yang serius. Umpama orang darahnya kotor, tentunya komponen kita punya organ-organ lain tidak dapat bekerja dengan baik. Begitu juga kereta. Minyak hitam ini umpama darah manusia. Jadi kalau darah kita bersih, insya Allah komponen ataupun organ dalam kita dapat bekerja dengan baik. Oke? Jadi itu sekadar analogi. Pokok pangkalnya ini barang ialah jaga minyak hitam Anda. Dan sebelum servis minyak hitam, kalau boleh flushing dahulu. Jangan terus tukar flushing 2 botol. Tidak apa, rugi berapa ringgit, flushing dulu. Untuk apa itu flushing? Untuk bersihkan mikrofon dan keladak-keladak yang tertinggal di dalam. Sebab kalau kita servis saja, kita tunggu minyak itu habis, mungkin ada keladak-keladak yang berlaku penyumbatan di pipe ataupun di oil pump, tidak dapat dibersihkan sepenuhnya. Jadi kalau kita amalkan flushing sebelum kita tukar minyak baru, insya Allah mungkin boleh menyelamatkan sedikit turbo kita dan injin kita. Oke, itu saja perkongsian. Berapa menit?
24 menit. Oh, saya ingatkan 2 menit saja. Jadi, itu saja perkongsian pada hari ini. Kalau sekiranya video ini bagus, okey, kasih subscribe, like ataupun share. Kalau rasa ni video ni ada kaitan dengan anda sebagai pengguna Prebe, pengguna yang pakai turbo, bolehlah kasih share bagi mereka yang pengguna turbo ni. Ya, tidak pakai turbo pun kalau minyak hitam kita tidak jaga, enjin akan dihantam lah. Okey, jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Okey, kalau sekiranya ada komen-komen ataupun ada sedikit pandangan ataupun mungkin anda juga pengguna Prebe, boleh komen di bawah, beri sedikit tips ataupun pandangan. Bagi komen yang bagus lah, komen yang membina. Bukan kondem orang, komen yang mengkondem orang ini saya akan remove terus daripada komen tu. Jadi minta maaf, channel ini dibuat bukan untuk mengajar, tetapi untuk kita share apa yang kita tahu. Semoga apa yang kita tahu ini dapat memberi sedikit manfaat pada orang lain. Ya, insyaallah. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.